Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша. Имене Твоего ради, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Твое Царствие, Твоя сила и Твоя слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и во веки веков. Аминь. Именем Господним благослови, Отче. Славен Создатель, сущный, воскресший, неразделная Троица, сега и веки во веки веков. Аминь. Слава во висините Богу, и на земята мир, между човеците благоволение. Слава в вишних Богу, и на земли мир, в человецех благоволение. Слава во висините Богу, и на земята мир, между човеците благоволение. Господи, отвори устните ми, и устата ми ще возвестят хвала на Тебе. Господи, отвори устните ми, и устата ми ще возвестят хвала на Тебе. Господи, колко се умножиха враговете ми, мнозина въстават против мене, мнозина казват за душата ми: за него спасение няма в Бога. Но Ти, Господи, си щит пред мене, моя слава, и Ти въздигаш главата ми. С гласа си викам към Господа, и Той ме чува от светата си планина. Лягам, спя и ставам, защото Господ ме закриля. Няма да се уплаша от десетки хиляди люде, които от вред са се опълчили против мене. Стани, Господи, спаси ме, Боже мой, защото Ти удряш по лицето всички мои врагове и трошиш зъбите на нечестивите. От Господа е спасението, върху Твоя народ е Твоето благословение. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже, аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, денем и нощем викам пред Тебе, да възлезе пред Твоето лице молитвата ми, наклони ухото си към молбата ми, защото душата ми се насити на нещастие и животът ми се приближи до преизподнята. Аз се сравнявах с ония, които слизат в гроб. Станах като човек без сила, хвърлен между мъртвите, като убитите, които лежат в гроба, за които Ти вече си не спомняш и които са отблъснати от Твоята ръка. Ти ме тури в подземен ров, в мрак, в бездна, натегна върху ми Твоята ярост и с всичките си вълни Ти ме порази. Ти отдалечи от мене моите познати, направи ме отвратителен за тях, затворен съм и не мога да изляза. Окото ми се умори от тъга. Цял ден виках към Тебе, Господи, протягах ръце към Тебе. Нима над мъртви ще направиш чудо, нима мъртвите ще станат и ще Те славят? Или в гроба ще бъде проповядвана Твоята милост и Твоята истина? В мястото на тлението, нима в тъмата ще познаят Твоите чудеса и в земята на забравата Твоята правда? Но аз викам към Тебе, Господи, и сутрин рано молитвата ми Те изпреваря. Защо, Господи, отблъскваш душата ми и криеш лицето си от мене? Аз съм нещастен и от младини се топя. нося Твоите ужаси и изнемогвам. Над мене се пренесе Твоята ярост, Твоите заплахи ме сломиха, всеки ден ме обкръжават като вода, всички заедно ме обсаждат. Ти отдалечи от мене приятели и близки, моите познати се не виждат. Господи Боже на моето спасение, денем и нощем викам пред Тебе. Да влезе пред Твоето лице молитвата ми, наклони ухото си към молбата ми. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже, аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже, аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже. Упование наше, Господи, слава Тебе. Господу да се помолим. Господи, помилуй. За мира в небето и спасението на нашите души на Господа да се помолим. Господи, помилуй. Проспяваме, стыде и болест търпит имението им, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. За нашия български народ, за правителството и воинството му на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За да му помага и покрепва гносете му всеки враг и противник, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За всеки град и страна, и за ония, които с вяра живеят в тях, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За изобилие на земните плодове и за мирни времена на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За пленените, за тяхното спасение на Господа да се помолим. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Пресветая Богородице, спаси нас. Тебе, Господи. Сега и винаги, во веки веков. Аминь. Бог Господ, глас четвърти. Бог Господ яви се нам, благословен гряди во имя Господне. Бог Господ яви се нам, благословен гряди во имя Господне. Бог Господ яви се нам, благословен гряди во имя Господне. Бог Господ яви се нам, благословен гряди во имя Господне. Мученик Твой, Господи, Емилиян Доростовски, во страдании своем венец прият нетленный от Тебе, Бога нашего, имея ибо крепость Твою, мучителей низложи, сокруши демонов немощныя дерзости, того молитвами спаси души нашия. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Мученик Твой, Господи, Иакинф в Амастрида, во страдании своем венец прият нетленный от Тебе, Бога нашего, имея и бо крепость Твою мучителей низложи, сокруши демонов немощныя дерзости, того молитвами спаси души нашия, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Слово Отче, Христа Бога нашего, от Тебе воплотившегося, познахом Богородице Дево, едина чистая, едина благословенная, рем непрестанно Тя воспевающе величаем. Господи, помилуй. Защити, спаси, помилуй и запази, Боже, своята благодать. Господи, помилуй. Помянем заедно со всички светии, Пресвятата, Пречиста, Преблагословенна, славна Владычица наша Богородица Приснодева Мария, яко сами себе си, един другия и целия си живот на Христа Бога отдадем. Тебе, Господи. Защото Твое възстает, Твое царството и силата и славата на Отца и Сына и Святия Духа, ныне и во веки веков. Аминь. Владеещият втори глас. Иже умотриви ловци пачери торо, и послави, якоже проповедники по всей земли, неизглаголанным человеколюбием Твоим, Христе Боже, тех ради утверди Церковь Твою и верным ниспосли благословение Твое, едине во святых почиваяй, во всю землю изыде вещание их, и в концы вселенныя глаголы их. Премудрости Божия сущте ученицы и самовидцы, премудрых и риторов яко немудрую мудрость уходиша, простотою проповеди языки умудривше божественнии апостоли, православно воспевати Содетеля единаго и Господа. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Тебе величаем, Богородице, вопиюще: радуйся, незаходимаго света облаче, того бо носила еси во недрех Твоих, слави Господа. Помилуй мя, Боже, по голямата си милост и по многото си щедрост изглади беззаконията ми. Много пъти ме умий от моето беззаконие и очисти ме от моя грях, защото беззаконията си съзнавам и моят грях е винаги пред мене. Пред Тебе, пред Тебе едничкия съгреших и лошо пред Твоите очи извърших. Тъй че Ти си прав в Твоята присъда и чист в Твоя съд. Ето, в беззаконие съм заченат и в грях ме роди майка ми. Ето, Ти обикна истината в сърцето и вътре в мене ми яви мъдростта си. Пораси ме с исоп и ще бъда чист, умий ме и ще бъда по-бял от сняг. Дай ми да чуя радост и веселие, и ще се зарадват костите, от Тебе съкрушени. Отвърни лицето си от греховете ми и изглади всичките ми беззакония. Сърце чисто създай в мене, Боже, и правия дух обнови вътре в мене. Не ме отхвърляй от лицето си, и Светия Твой Дух не отнимай от мене. Върни ми радостта на Твоето спасение и с властния Дух ме утвърди. Беззаконните ще науча на Твоите пътища, и нечестивите към Тебе ще се обърнат. Избави ме от кръвнина, Боже, Боже на моето спасение, и езикът ми ще възхвали Твоята правда. Господи, отвори устните ми, и устата ми ще възвестят Твоята хвала. Защото да би искал жертва, аз бих ти дал, но към всесъжения не благоволиш жертва. Богу е дух съкрушен, сърце съкрушено и смирено Ти, Боже, не ще презреш. Стори добро, Господи, на Сион по Твоето благоволение, въздигни стените иерусалимски. Тогава ще ти бъдат угодни жертви на правдата, възношение и всесъжение. Тогава на Твоя олтар ще възложат телци. Божественною ревностию разпаляем огня сослужащаго не устрашился еси, но возшед небоязненно волею, возгнещающим огнем всесожегся, и Владице яко жертва принеслся еси. Мучениче славне Емилияне Доростолски, Христа Бога моли даровати нам велию милост. В 18-ият ден на месец юли празнуваме светлата памет на светия мъченик за Христа Емилиян Доростолски. В този ден празнуваме и паметта на светия мъченик Иакинт в Амастрида. По техните молитви, Христе Боже, помилуй и спаси нас. Амин. Отроки благочестивия в пещи Рождество Богородицу спасло есть. Тогда убо образуемо е, ны неже действуемо е, вселенную всю возвизает пети Тебе, Господа пойте дела и превозносите Его во вся веки. Во вся веки. Отроки благочестивия в пещи Рождество Богородицу спасло есть. Тогда убо образуемо е, ны неже действуемо е, вселенную всю возвизает пети Тебе, Господа пойте дела и превозносите Его во вся веки. Величи, душа моя, Господа, и возрадува ся дух мой о Бозе Спасе моем. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем, яко призре на смирение раби Своея. Се бо отныне ублажат мя вси роди. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Яко сотвори мне величие сильне и святое имя Его, и милость Его в роды родов боящимся Его. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу, Тя величаем. Восприятый Израиля, отрока Своего, помянутый милости, якоже глагола к отцем нашим, Аврааму и семени его даже до века. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу, Тя величаем. Ева убо недугом преслушания клятву вселила есть, Ти же, Дево Богородице, прозябением чревоношения мирови благословение процвела еси, тем Тя вси величаем. Паки и пак смиренно Господу да се помолим. Господи, помилуй. Защити, спаси, помилуй и запази, Боже, Твою благодать. Господи, помилуй. Тебе, Господи. Аминь. Во всю подсолнечную текше проповедасте Христово Деве святое воплощение воистину от прелести обращающе языки и просвещающе и вся научающе Троицу почитати святую апостоли Спасови. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Великаго началопастыря, иерарха всех, председателя Мирликийскаго Николая хвалим, многи бо можи спасе неправедно умрети имущия, царю является со Авлавием во сне, реша неправедное изречение. И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Марие честнейшая, златая кадильнице, невместимаго Божества приятелище бывше, вовнемже Отец благоволи, Сын же вселися, и Дух Святый осенив тя, отроковице, показа Богородицу. На Тебе слава подобава, Господи Боже наш, и на Тебе славу отдаваме, на Отец и Сын и Святыя Дух, сега и всякога и во веки веков. Аминь. Слава на Тебе, който си ни показал светлината, слава във висините Богу и на земята мир, между човеците благоволение. Хвалим Тя, благославяме Тя, покланяме Ти се, славословим Тя, благодарим Ти заради великата Твоя слава, Господи, Царю Небесный, Боже Отче Вседержителю, Господи, Сыне Единородный, Иисусе Христе, Святый Душе, Господи Боже, Агнец Божий, Сыне на Отца, който вземаш върху си греха на света, помилуй ни. Ти, който вземаш върху си греховете на света, приеми нашата молитва. Ти, който седиш отдясно на Отца, помилуй ни, защото само Ти си свят, само Ти си Господ Иисус Христос, за слава на Бога Отца. Амин. Всеки ден ще Те благославям и ще прославям Твоето име во век и във век века. Господи, прибежище си бил нам от рода в род. Аз рекох: Господи, помилуй ме и изцели душата ми, защото съгреших пред Тебе, Господи. Към Тебе прибягнах, научи ме да изпълнявам Твоята воля, защото Ти си мой Бог, защото у Тебе е изворът на живота. В Твоята светлина ще видим светлина. Продължи милостта си към тия, които Те познават. Сподоби ни, Господи, през тоя ден да се запазим от грях. Благословен си, Господи, Боже на отците ни, и хвално и прославено да е името Ти во веки. Амин. Да бъде, Господи, милостта Ти над нас, според както Ти се уповаваме. Благословен си Ти, Господи, научи ме на Твоите наредби. Благословен си, Владико, вразуми ме чрез Твоите наредби. Благословен си Ти, Светий, просвети ме с Твоите наредби. Твоята милост, Господи, е вечна, делата на ръцете си не изоставяй. На Тебе подобава хвала, на Тебе подобава пение, Теб слава подобава, на Отец и Син и Светия Дух, сега и всякога, и во веки веков. Амин. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Подай, Господи. Подай, Господи. Подай, Господи. Подай, Господи. Подай, Господи. Подай, Господи. Пресветая Богородице, спаси нас. Нека сами себе си и другите, единствен живот на Христа Богу да отдадем. Тебе, Господи. Бог на милост и щедрост и человеколюбие, на Тебе, Отца и Сына и Святия Духа, возставаме слава сега и винаги и во веки веков. Амин. И духови твоему. Преклоните главите си пред Господа. Тебе, Господи, Тебе, Господи. Който ни милуваш и спасяваш, Боже наш, и на Тебе, Отца и Сына и Святия Духа, возставаме слава сега и винаги и во веки веков. Амин. Стиховни. Глас втори, октуих, първи том. Возвеличил еси, Спасе, во вселенней верховних апостол имена, на викуша небесным неизреченна, даша земным исцеления предписаних едини недуги уврачеваху, и мудри баре чудотворяще, иже от Иудеи богословяще благодати учения, ихже ради благоутробне даждь нам велию милость. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, иже от неправедных деяний всегда борими и к Тебе прибегающи воистинну сущему Богу, глас Твоих учених приносим Ти глаголюще: Спаси ны, наставниче, погибаем, покажи ны, не врагом нашим молимся, яко покрываеши люди, спасаеши от бед молитвами апостол, презирая грехи, за многую благостыню, Господи, слава Тебе, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Се упование мое на Тя возлагаю, Мати Божия, сохрани мя под кровом Твоим. Благо е да славим Господа и да воспеваме Твоето име, Всевишний, сутрин да возвестяваме милостта Ти и истината Ти всяка нощ. Святий Боже, Святий Крепкий, Святий Безсмертный, помилуй нас. Святий Боже, Святий Крепкий, Святий Безсмертный, помилуй нас. Святий Боже, Святий Крепкий, Святий Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша, Владыко, прости беззакония наша, Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Защото Твое Царството и силата и славата на Отца и Сына и Святия Дух, сега и венеки и во веки веков. Аминь. Мученик Твой, Господи, Емилиян Доростовский, во страдании своем венец прият нетленный от Тебе, Бога нашего, имеяй бо крепость Твою, мучителей низложи, сокруши демонов немощныя дерзости, того молитвами спаси души наша. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Мученик Твой, Господи, Иакинф Амастрида, во страдании своем венец прият нетленный от Тебе, Бога нашего, Имея бо крепость Твою, мучителей низложи, сокруши демонов немощныя дерзости, много молитвами спаси души нашия, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Яко всех еси творений высшая, воспевати Тя достойно недоумевающе. Богородице, тонем молим Тя, помилуй нас. Царством Отца и Сына и Святаго Духа, сега и веки и во веки веков. Аминь. Смиренно Господу да се помолим. Господи, помилуй. За мир на небето, за спасението на нашите души на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За мир на целия свят, за благопраспеваност на святых Божиих Църкви и единението на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За новия свят храм и за тия, които с вяра, богохваление и страх Божий зад нем, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За святейшего отец наш Даниил, митрополит Софийский, патриарх Българский, за честното свещенство, за диаконството во Христа, за всички църковнослужители и народа на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За нашия български народ, за правителството и воинството му на Господа да се помолим. Господи, помилуй. Подносите му всеки враг и противник на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За всеки град и страна и за ония, които с вяра живеят в тях, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За благорастворение на пастив, за изобилие на земните плодове и за мирни времена на Господа да се помолим. Господи, помилуй. Които боледуват, страдат, са пленните, за тяхното спасение на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За да се избавим от всяка скърбня, беда и нужда на Господа да се помолим. Господи, помилуй. Спаси, помилуй ни, запази, Боже, с Твоята благодат. Господи, помилуй. Да помянем заедно с всички светии Пресветата, Пречиста, Преблагословена, Славна Владичица наша Богородица Приснодева Мария, яко сами себе си и другите, и весь живот на Христа Богу да дадем. Тебе, Господи. Защото на Тебе, Отца и Сына и Святия Дух, подобава всяка слава, чест и поклонение, сега и винаги и во веки веков. Аминь. Молитвами Богородицы, Спасе, спаси нас. Молитвами Богородицы, Спасе, спаси нас. Молитвами Богородицы, Спасе, спаси нас. Смиренно Господа да се помолим. Господи, помилуй. Защити, спаси, помилуй и ни запази, Боже, с Твоята благодат. Господи, помилуй. Заедно с всички светии Пресветата, Пречиста, Преблагословена, Славна Владичица наша Богородица Приснодева Мария. Пресветая Богородице, спаси нас. На Христа Бога да дадем. Тебе, Господи. Защото Твое е властта и Твое е царството и силата и славата на Отца и Сына и Святия Дух, сега и винаги и во веки веков. Аминь. Спаси ни, Сыне Божий, во светых дивен си, поющии Ти: Аллилуйя. Спасение, Сыне Божий, во святых небеси, поющии Ти: Аллилуйя. Спасение, Сыне Божий, во святых небеси, поющии Ти: Аллилуйя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Единородный Сыне и Слове Божий, бессмертен Си, изволивый спасения нашего ради воплотитися от святыя Богородицы Приснодевы Марии, непреложно вочеловечивыйся, распныйся же, Христе Боже, смертию смерть поправи, един си святыя Троицы, прославляемый Отцу и Святому Духу, спаси нас. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Всички светии, Пресветната, Пречиста, Преблагословенна, Славна Владичица наша Богородица Приснодева Мария. Пресветая Богородице, спаси нас. Тебе, Господи. Защото си благ и человеколюбец Бог, и на Тебе, Отца и Сына и Святия Духа, слава и слава, сега и винаги и во веки веков. Аминь. Во Царствии Твоем помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блаженни, блаженни нищии духом, яко тех есть Царство Небесное. Радуйтеся и веселитеся, яко мзда ваша многа на небесех. Приидите, поклонимся и припадем ко Христу. Спасение, Сыне Божий, во святых дивенци поющии Ти: Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Мученик Твой, Господи, Эмилиан Доростовский, во страдании своем венец прият нетленный от Тебе, Бога нашего, имеяй бо крепость Твою, мучителей низложи, сокруши демонов немощныя дерзости, того молитвами спаси души наша. Мученик Твой, Господи, Иакинф Амастрида, во страдании своем венец прият нетленный от Тебе, Бога нашего, имея бо крепость Твою, мучителей низложи, сокруши демонов немощныя дерзости, Того молитвами спаси души нашия, пустынное и безмолвное житие возлюбивши, и во след Христа Жениха Твоего усердно будекши, и того благое иго во юность Твое вземши, крестным знамением к мысленным врагом мужески вооружившеся, постническими подвиги постом и молитвами и слезными каплями углие страстей угасила еси, достославная Параскево, и ныне в небесном чертозе с мудрыми девами предстоящи Христу, моли о нас, почитающих честную память Твою. Предстательство христиан непостыдное, ходатайство ко Творцу непреложное, не презри грешных молений гласы, но предвари, яко благая на помощь нас, верно зовущих Ти, ускори на молитву и почтися на умоление, предстательствующи присно, Богородице, чтущих Тя. Господи, помилуй. Заштото си свят, Боже наш, и на Тебе, Отца и Сына и Святыя Духа, воздаваме славу, а сега и во веки веков. Аминь. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святый Бессмертный, помилуй нас. Сила. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. И духови твоему. Прокимен, глас осмий. Техният звук се носи по цяла земя, и техните думи се носят до краищата на вселената. Небесата проповядват славата на Бога, и за делата на ръцете му възвестява твърта. Из посланието на светия апостол Павла до римляните чтение. Братя, на вас, езичниците, казвам, доколкото съм апостол на езичниците, аз прославям службата си, та дано някак възбудя ревност у сродниците си по плът и спася някои от тях. Защото ако тяхното отхвърляне е помирение за света, то какво ще бъде приемането им, ако не възкресение от мъртви? Ако начатъкът е свят, свято е и тестото, и ако коренът е свят, святи са и клоните. Ако пък някои от клоните са се отчеснали, а Ти, бидейки дива маслина, си се присадил на тяхно място и си станал съучастник на корена и на маслинения сок. То не се хвали пред клоните, ако пък се хвалиш, знай, че не ти държиш корена, а коренът държи тебе. Но ще речеш: отчестнаха се клоните, за да се аз присадя. Добре, те поради неверие се отчестнаха, а ти чрез вяра се държиш. Не мисли високо за себе си, а имай страх, защото ако Бог не е пощадил природните клони, гледай да не би и тебе да не пощади. Виж, прочее, Божията благост и строгост: строгост към отпадналите, а благост към тебе, ако останеш в благостта. Инак и ти ще бъдеш отсечен. Но те, ако не пребъдат в неверие, ще бъдат присадени, защото Бог е мощен пак да ги присади. Защото ако ти си отсечен от естествена дива маслина и против естеството си присаден на питомна маслина, то колко по-лесно тия, естествените, ще бъдат присадени на своята маслина. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пред Твоя трон да застанем правиците и изслушаме Светото Евангелие. Мир на всички. И духови твоему. От Матея Светото Евангелие ще се прочете. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме, рече Господ на учениците си, който: Всичко ми е предадено от моя Отец, и никой не познава Сина, освен Отец, и нито Отца познава някой, освен Синът, и комуто Синът иска да открие. Дойдете при мене всички утрудени и обременени, и аз ще ви успокоя. Вземете моето иго върху се и се поучете от мене, понеже съм кротък и смирен по сърце, и ще намерите покой за душите си, защото игото ми е благо и бремето ми е леко. Слава Тебе, Господи. Слава Тебе. Да речем всички от цялата си душа, целия си разум, да речем: Господи, помилуй. Господи, Вседържителю, Боже на нашите отци, молим се, чуй ни и помилуй. Господи, помилуй. Милуй ни, Боже, по великата си милост, молим се, чуй ни и помилуй. Господи, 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 помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. И за присъствуващия нас, благочакват Тебе, велика и богата милост, защото си милостив и ще пролееш болки на Тебе, Отца и Сина и Светия Духа, на слава и слава, сега и Аминь. И пак с мир на Господа да се помолим. Господи, помилуй. Защити, спаси, помилуй ни, запази, Боже, с Твоята благодат. Господи, помилуй. Премъдрост, та всякога, захранени от Твоята сила, да въздаваме слава на Тебе, Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги, во веки веков. Аминь. Ние, които тайнствено изобразяваме херувимите и пеем на Животворящата Троица Трисвятата песен, иже Божиим вопием. Аминь. Та да подемем Царя на славата, когото невидимо носят ангелските чинове. Яко да Царя всех пониме ангельскими невидимо дори носима чинми. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй ны. Подай, Господи. Господа, Господи. Прощение, освобождение от грехов и прегрешения от Господа да просим. Подай, Господи. Мир света от Господа да просим. Подай, Господи. Да завършим останалото време в честота, мир и покаяние от Господа да просим. Подай, Господи. Християнската безболестна, непоздравена, мирна кончина на нашия живот и да порокно страши Христос от Господа да просим. Подай, Господи. Молим заедно с всички светии Пресветата, Пречиста, Преблагословена, Славна Владичица наша Богородица, Пресвятая Пресветая Богородице, спаси нас. Нека сами себе си, един другиг и живот на Христа Бога да отдадем. Тебе, Господи. Чрез щедротите на Твоя Единороден Син, с Когото си благословен, заедно с все светии, благий наш Твой Дух, сега и во веки веков. Аминь. И духови твоему. Един другиго да в единомислие да изповядаме. Четвърти глас. Отца и Сына и Святаго Духа, Троицу единосущную и неразделную. Верите, премъдростта да внимаваме. Вярвам в един Бог, Отец Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, Единородния, Който е роден от Отца преди всички векове, Светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез Когото всичко е станало, Който заради нас, човеците, и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от Дух Свети и Дева Мария и стана човек, и бе разпнат за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и възлезе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа Животворящия, Който от Отца изхожда, Комуто се покланяме и Го славим наравно с Отца и Сина, и Който е говорил чрез пророците. В една свята, съборна и апостолска Църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Да стоим добре, да стоим с благоговение, да внимаваме, за да пренесем мир светото възношение. Милость мира жертву хваления. Благодатта на Господа нашего Иисуса Христа, и любовта на Бога Отца, и общуването със Светия Дух. И со духом твоим. Издигнем сърцата си нагоре. Имаме ко Господу. На Господа. Достойно и праведно есть покланятися Отцу и Сыну и Святому Духу, Троице единосущней и неразделней. Свят, свят, свят Господь Саваоф, изполнен небо и земля славы Твоея. Осанна во вышних, благословен грядый во имя Господне. Осанна во вышних. Достойно есть, яко во истину блажити Тя, Богородице, Отцу Присноблаженную и Пренепорочную и Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Первите помни, Господи, Святейший Отец наш Даниил, митрополит Софийский, патриарх Болгарский, когото си подарил на Твоите свети църкви в мир, невредим, почитат народ благодетелствен, за да преподава вярно словото на Твоята истина. И всех, и вся. И дай ни со вси едни остаться, едно сърце да славим и възпяваме пречестото и великолепно Твое имено, Отца и Сына и Святия Духа, сега и винаги и во веки веков. Аминь. Милостите нам, великия наш Бог и Спасител. И со духом твоим. Като поминахме всички свети, нека пак с мир на Господа се помолим. Господи, помилуй. За принесените осветени драгоценни дарове на Господа се помолим. Господи, помилуй. Защото Животворецът наш Бог, като ги приеме в своя свят над небесен, немислим жертвеник, като духовно благоуханни, да ни изпраща Божествената благодат и дара на Святия Дух, да се помолим. Господи, помилуй. За да се избавим от всяка скръбня беда и нужда на Господа да се помолим. Господи, помилуй. Защити, спаси, помилуй и ни запази, Боже, с Твоята благодат. Господи, помилуй. Целия ден да бъде съвършен, свят, мирен и безгрешен от Господа да просим. Подай, Господи. Ангел на мира, мирен наставник, пазител на душите и телата ни, от Господа да просим. Подай, Господи. Прощение, освобождение от греховете и прегрешенията ни от Господа да просим. Подай, Господи. Доброто и полезното за душите ни, мир за света от Господа да просим. Подай, Господи. Да завършим останалото време от живота ни в мир и покаяние от Господа да просим. Подай, Господи. Християнска, безболезнена, непосрамена, мирна кончина на нашия живот и добър отговор страшен Христос свят от Господа да просим. Подай, Господи. Просим единството на вярата, общуването със Светия Дух, нека сами себе си, един друг и целия си живот на Христа Бога да отдадем. Тебе, Господи. И достойни бъдем, благословени и усърдно да се смиряваме, да призоваваме Тебе, Небесен Бог Отец, и да казваме: Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Царството и силата и славата на Отца и Сына и Святия Духа, сега и винаги и во веки веков. Аминь. И духови твоему. Преклоните главите си пред Господа. Тебе, Господи, Тебе, Господи. Защото чрез благодатта и щедростите, че корумбен народния Твой Син, с когото си благословен с пресветия и благия и животворящия Твой Дух, сега и винаги и во веки веков. Аминь. Да внимаваме сетивата на светите. Един Свят, един Господ Иисус Христос, во славу Бога Отца. Аминь. Во всю землю изыде вещание, и в конци вселения. Аллилуйя. Во всю землю изыде вещание, и в конци вселенней глаголих: Аллилуйя. Во всю землю. Благословен грядый во имя Господне, Бог Господь и явися нам. Видехом свет истины, приятом Духа Небеснаго, обретохом веру истинную, неразделней Троице покланяемся, Та бо нас спасла есть. Аминь. Да исполнятся уста наша хваления Твоего, Господи, яко да поем славу Твою, яко сподобил еси нас причаститися святым Твоим, божественным, бессмертным и животворящим Тайнам, соблюди нас во Твоей святыни, весь день поучатися правде Твоей. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Подай, Господи. Защото Ты еси наше просвещение, на Тебе, Отца и Сына и Святыя Духа, слава, слава, сега и венеки во веки веков. Аминь. О имени Господни. На Господа се Господи, помилуй. Господи, Който благословяваш ония, които Ти благословяват, и освещаваш ония, които се надяват на Тебе, спаси народа си, благослови наследството си, запази членовете на Твоята църква, освети тия, които обичат благолепието на Твоя дом. Ти ги проси с Твоята божествена силност, които се уповават на Тебе. Дай мир на Твоя свят, на Твоите църкви, на свещениците, на нашия български народ, на воинството и на всички Твои люде, защото всяко добро даяние, всеки съвършен дар излиза от горе, слизайки от Тебе, Отца на светлината, и на Тебе, Отца и Сына и Святия Духа, воздаваме слава, сега и венеки во веки веков. Аминь. Буди имя Господне благословено отныне и до века. Буди имя Господне благословено отныне и до века. Буди имя Господне благословенно, отныне и до века. Господи, помилуй. Сега и винаги, во веки веков. Аминь. Свободни бе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Отче, благослови. Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистой, Преблагословенной Святея Своей Матери, святых славных всех праведных апостолов, иже во святем отце нашем Николе, архиепископе Американском чудотворце, святых славных да преподобных мучеников, преподобных и победоносных отец наших, святых равноапостольных, славных болгарских просветителей Кирилла и Мефодия, святаго благовернаго царя Бориса, иже во святем отце нашем Климента, архиепископа Охридского чудотворца, преподобного отца нашего Иоанна, пустынножителя Риоцкого чудотворца, иже во святем отце нашем Иоанна, архиепископа Константинограда Златоустаго, преподобной матери Петки и Параскевии, святых праведников отец Иоакима и Анны, и святых мученик Иакинф Амастрида, и святых мученик Емилиан Доростолский. Тех молитвами, Христе Боже, помилуй, спаси нас. Аминь. Яко Благ и Человеколюбец. Аминь. Святых отец наших, Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Аминь. Аминь. Спаси от бед, раби Твоя, преподобне отче Иоанне, яко вси побозе к Тебе прибегаем, яко к нерушимому столпа и теплому Предстателю. Конец и Богу слава.